kita kembali lagi deh Alif dan Rika mukbang rakus ya guys ya. Kan di sini punya kayak Vitos nih. Kira nggak Rika nggak Rika sini ya. Ini just enak banget tadi ya. Tutan makan anak hiu. Masuk nih ya guys ya. Wih, enak. Putih banget guys kita. Dengerin. Agak mesti. Ada. Nah, dengerin Kak. Bang, gimana cara makan sebentar? Enak banget. Enak banget. Coba Rika cobain tuh enak apa enggak? Enak banget loh. Sabar guys, aku ambil minum dulu. Ayo lo gempa. Berkah. Aduh. Tidak akan. Usap. Nah, mukbang kembali. Sekarang kita mau dengar ketawa ya Kak. 1, 2, 3. Enggak. Alam taruh kayu tampak
lagi jangan. Tan mukbang kamu tanpa ketawa. Laiko putai kasem. Dikit nggak. Kasihan nggak. Mudah ya. Oh, nggak aja deh. Bagaimana itu yang adekmu cara kelekaknya kenyangnya bagaimana nih kayak gimana kalian juga isi angin ditelan gitu gitu kayak gini ya apa Nih ada ya, nih ada, ya. Lihat awas. Ikut video bang. Wah dia makan ini. Jangan biar dikasih makan apa-apa ya. Aku duduk. Duduk. BTW kok nggak ganteng abangnya? Ikut kucing minum ya. Kalau aku di kucing mah nggak diurus emangnya iya nggak diurus karena dilemparin terus kamu ya tewan. Emangnya gak ganteng, gak ganteng rakus kan? Nggak enak kayak cewek. Kihuy. Adanya juga gak cantik kok. Aku dicakar sama ini. Si tuna tanah ding. Yuk, lagi. Ding ding ding. Papa. Sini. Tanya dia nyemil kita yang makan. Di kamar sana ambil di kamar. Kayak gini nih kak. Dia makan guys. Ini tanya boneka aku. Makan di sini guys. Telan. Sini kak mundur. Sinian. Aduh. Mau makan nggak? Oke, bentar ya. Masih makan, Pak?
sini ada suara-suara dia makan. Bagus makan aku. Udah makan deh. Bukan kayak gitu. Kayak gini. Oh. Misi. Ini misi Kak. Ini kayak gini. Mana ciki satu lagi? Oh ini. Ya. Cuk. Laporan kita Komadu. Sini Kak. Dus. Ambil satu. Aku dulu ya. Lika baris di belakang. Udah. Nek, makan ya. Lihat guys, dia dimakan ya guys ya. Beneran dimakan. Nek, lihat tadi ya, lihat. Tuh guys, beneran dimakan guys. Ini setan guys. Udah segini aja. Sampai jumpa dulu, sampai jumpa. Sampai jumpa di mukbang selanjutnya.